Merci, Här President. A Bezuch op d'Gemengefusioun hat ech d'lescht Joer mam Kolleeg Emile Eicher dem Inneminister eng parlamentaresch Fro gestallt, wéi säi Ministère gedenkt, Fusiounsprozesser an Zukunft ze begleeden an och ze ënnerstëtzen. A senger Äntwert huet den Inneminister eis geschriwwen, datt en en Expertegrupp an d'Liewe wëll ruffen, deen de Gemengen dann, déi fusionéiere wëllen, zur Säit géing stoen a se och berode géing. D'Zesummesetzung an d'Aufgab, d'Missioun vun deem Grupp géifen an enker Zesummenaarbecht mam Syvicol ausgeschafft ginn. An do Wollt ech dann den Här Inneminister froen, Wou sidd Der mat den Aarbechten drun? Gëtt et deen Expertegrupp schonn? Wa jo, wéi ass en zesummegesat a wéi eng Aufgaben huet e konkret? Ech soen Iech elo scho Merci fir d'Äntwert. Ech erënneren drun, datt am Regierungsaccord steet, datt d'Regierung weiderhin déi fräiwëlleg Gemengefusiounen wäert ënnerstëtzen, net nëmme materiell duerch Subventiounen, mee och eeben duerch zur Verfügung stelle vun Know-how, fir datt déi Gemengen, déi wëlle fusionéieren, och kënne begleet ginn an der Berodung. Et gëtt en Expertegrupp agesat. Deen Expertegrupp wäert sech, wéi mam Syvicol ofgestëmmt ginn ass, aus fréier véier fréieren an aktuelle Gemengepolitiker a Beamten, déi Erfarung mat Gemengefusiounen hunn, zesummesetzen. Den Inneministère stellt och e Beamten als Sekretär där Cellule zur Verfügung. D'Membere vum Grupp wäerte elo an der nächste Wochen am Regierungsrot guttgeheescht ginn. An d'Missioune vun där Cellule indépendante fusion communale, wéi se dann och heescht, huet eben als Missioun, d'Gemengen ze encadréieren, ze beroden, wéi se zu enger Fusioun kënne komme fir déi Gemengen, déi et wëllen. Et sinn eben Experten, déi Experienz an där Matière hunn, dat heescht, déi kënnen aus hirer Erfahrung eraus deene Gemenge praktesch Conseillen och ginn. Se begleeden dann och de Fusiounsprozess. Si beroden d'Gemenge souwuel um administrative wéi um technesche Plang a si kréien natierlech all Ënnerstëtzung, déi se brauchen.